Halo, perkenalkan saya Henry Kurniawan, umur saya 23 tahun. Saya merupakan lulusan dari Teknik Mesin Universitas Muhammadiyah Yogyakarta yang lulus pada tahun 2018. Setiap orang memiliki kelebihan dan kekurangannya masing-masing, dan termasuk saya. Kelebihan yang saya miliki, saya dapat bekerja di bawah tekanan, dan ketika saya mengerjakan suatu hal, saya akan mengerjakan yang terbaik untuk itu. Selanjutnya, tentang kekurangan, saya cenderung menjadi perfeksionis sehingga saya fokus pada sebuah pekerjaan yang membuat saya menghabiskan terlalu banyak waktu. Saya menyadari bahwa kuliah saya memiliki dampak yang besar bagi kepribadian dan keprofesionalitasan saya. Saya pernah bergabung di organisasi koperasi mahasiswa Universitas Muhammadiyah Yogyakarta yang bergerak di bidang marketing. Selanjutnya, saya pernah mengikuti organisasi Kiai Haji Ahmad Dahlan Ekotim yang bergerak di bidang mobil hemat energi. Saya di sana sebagai perancang atau desainer yang merancang mobil hemat energi tersebut. Untuk pelatihan, saya pernah mengikuti pelatihan Autodesk Inventor tentang merancang dan membangun CAD 3D yang diselenggarakan oleh BNSP. Untuk prestasi, saya pernah mengikuti kejuaraan Mechanical Design Competition tentang mendesain bejana tekan atau pressure vessel dan mendapatkan juara 2 tingkat nasional. Selanjutnya, saya pernah mengikuti kejuaraan kontes mobil hemat energi yang diselenggarakan oleh Ristek Dikti. Alasan saya ingin bergabung di Antam Fresh Graduate Program karena saya tertarik pada industri pertambangan sejak kecil. Dikarenakan saya hidup dan besar di lingkungan pertambangan, tepatnya di PT Antam Pemalaan, serta Antam merupakan salah satu industri pertambangan multinasional ternama di Indonesia. Dengan adanya Antam Fresh Graduate Program, saya optimis ini merupakan langkah awal saya sebagai fresh graduate untuk mengeksplor lebih dalam potensi yang saya miliki, sehingga saya dapat mendedikasikan diri saya berkarir di PT Antam. Mengapa saya pantas menjadi bagian dari Antam Fresh Graduate Program? Berdasarkan latar belakang pendidikan, prestasi, dan pengalaman yang saya miliki, saya yakin dan percaya bahwa Antam dapat menjadi jembatan diri saya untuk berkontribusi secara langsung bagi bangsa dan negara. Sekian dari saya, terima kasih.